So, ay, atoy agsapat ako. Padasan ko day agin video abo. Padas lang, ta itisting ta ko, adi mo man huli met lang. Ay, sinay iman di ano ka? Eh, panmayatan di waday service mo. Bali na makisuksok. Kikit kasin traffic ta adi yan kaladaw no sino ya mo yan. Nalingat man iman di man kum-commute, ayo, for me. Mandaldalas kayan kanasalden din jeep et. Eh, amen, magamot di manlugan. And siyempre, nan-jeep ngord iman ta waday ipuldiaan, edi mananap si pasairos ni iman, alangan ay wat man iwe man bibiahe, ay ayo din kuludo. Una ta ako ay commuter gamin. Siyempre, kalkalo no mandaldalas ka. Ilam din olasan yan, ayo. Ay ka man anggay mangkalaladaw ya. Anta tataben no si Aunita sumayan, makipipila ka. Wadan maminsan eh, nakapipila pa ilangan, kategeset. Ay, iman. Adi pay lang sinmasayan na baksi udan et. Manlugan kayo, aboyan. Anggay nankakapno. Anggay et iman nankaiipit si Junior, duan dan ipilit ay man ipaisgek pay langet. Ano sana atan, wat makiluglugan iman. Basta et makasa. Ano, mataynan sila strip, awanen. Ano, kung iman alkila si taxi. Alawas mo koma si limay agew na dipos ay dagos. Talaga ay waday advantage, wa iman din nay waday service na. Olay ka naman, kasi kodom tan wat motor. At least wada di. Sa di tutuan, Popli-poblimaen di panlugluganan no sat masapa o no medyo maladaw ay suma. Da. Honda. Ayan, kanan di chick. Lugan di chick. Boy, kanonan, Honda. Makisok, kikitakutan ay anggay maladaw. Maladaw ay mangayat atikon to kan. Kunwari, adi. Iya. Tas pasensya ta ko tan eh, at mandadamo ay manpadas ay man-video. Di bali ta no bumaybayag ta maaral no sino di diskarten ni na. Baka mamaymayat din pinagbidbidyo to ko abot. At pantagpadas mo kiti. Entering Baguio City. Ayoyang di pabaloy a pabalasang. Tiya. Sinay man yo, naligat sin madas na banda. Naligat tay makalugan tan pag mo ay malabas yan, nanapno et. Malaksig lang no wada ya mandil pumasad ed nagnago, pati asidan makalugan, ngam no maga, ay, awa. Siam-siam et din olas. Check na eh. Ilam di manbetbet anget Trinidad yan pagat mankuyam-yam sina Baguio. May pagat bal. Wadtan man isaneg inasideg totoo. Mandiperensya din weather na yan. Lanyod ko niya na din, nawada ta ko Trinidad et mansisiyang, malay takos na yan, nalilig-eb. Siya. Iya. Okay. At di ano, anay bigla ay pumalpala. Sa inaiyaran ta masiputan si Ustutan. Kumidtot. Ay, maisian ta ko ta may ta kod bukawkan. Tan siya may ta ko pakipuldian iman. Adi ta kon sat mandaned magsaysay tan adi pay sat ta kon manlikel-likel mo. Man-shortcut ta ko sina. Toyota. Made in Japan. Very fast. So gayam nga may sungosong ngayon basurero bo na. Petron. 67. Bin mababaw iman. 67. Kapalapas ay Domingo kami niyan, 71 din gasolinas na. Unleaded. Iman eh, mapikas ay tumatag, atigil yan. Alagip ko et lugan kay di nailak di mo. Ay, Mitsubishi. Made in Japan. Very fast. Ay, man, inasideg ko yan, man, yung kasan di Mitsubishi, Toyota. May dala sa may malabas. Tiyan. Ninas maabutan ta rin ayo. Talaga, inadasan pa lang iman mo. May di bali. Kanak no natiliw nan lugan bo iman nan si Apo Pulis. Wada takos na intersection ay wada stoplight na. Mayat no mingmingan si usto tan di wada ba di man ay man-traffic. Intatot yan, say ilam silaw yan. Sabali ba di ito di mandua ba. Kan namat no safe ka yan. Wada ti mansulsultip ay awan. Kalkalo sin ay traffic ay rush hours. Baguio. Ni, daanak ko pay lang mga na. Nalinglingan mo.